Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini bedma ara d-nawi ass-akini ɣef 7 d asawen, ay seg tfukkan temlilit n la JSK akked Sfax, terbeḥ la JSK. Enfin, texdem match nul, meɛna terbeḥ s yiswi-nni i d-tewwi di Sfax, tɛedda ɣer weḥric n les demi-finales. Bravo, bravo pour la JSK. Tura nxeddem-d srid akini bedma, ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tinim d acu twalam i terbaɛt akini. Asawaḍ ɣur-wen, walaɣ Farid iɣawel uqbel ad nefteḥ le direct, yessawel-d, gezmeɣ-as, tura ma yebɣa ad d-iɛiwed, asawaḍ ɣur-k a Farid. Voilà, wa ad d-tinim d acu tettwalim di temlilit akini, d acu tettwalim i terbaɛt akini n Sfax, d acu tettwalim di terbaɛt n la JSK, amek i turar, d acu twalam akkit deg wayakini. Ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ akkagi srid, akka ciṭuḥ, ad nezwir s Maǧid i d-issawalen. Azul a Maǧid, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, alḥemdulillah, aql-aɣ au demi-finale, acu ad d-iniɣ, vraiment, c'est bien. Ameqqran. Oui, bien sûr. Nɛawed ma yella d ay txedmeḍ caméra. Ah, bien sûr, bien sûr, c'est normal. Ilaq ad tt-id-txedmeḍ. A Dda Muḥend Saɛid, ass-agi d yeslit d tguni. Akken qqaren akken i tekkanṭaḍ, tekkanṭaḍ akken qqaren imɣaren n zik. Tura imɣaren tura nhedder tafransist. Akka, akka. Voilà. Malheureusement, que les dernières minutes, mi d-iniɣ, nḥuseb, yani, franchement, nḥuseb. Nkukra. Walakin penalty-nni, mi d-iniɣ, l'arbitre-nni d axabit ameqqran a Dda Muḥend Saɛid, parce que le penalty-nni Ben Sayeḥ yeṣḥa, c'est un penalty indiscutable. Oui. Et iman-is, et pourtant, il est l'action. Oui, oui. Donc, iman-is, ur ara. Oui. Ad t-yeǧǧ kan Rebbi, ad t-yeǧǧ Rebbi. Penalty-nni daɣen ad s-d-nefk i Sfax daɣen, parce que c'est le même penalty-nni akken, anda akken yexdem lɣelṭa, akken yexdem lɣelṭa Ben Sayeḥ, parce que c'est le même, on a pas Sfax. Isifli-t, wala JSK ur isifli ara. Mais malgré tout ça, acu ad d-iniɣ, aṭas n ṣṣeḥḥa, et les joueurs de la JSK, ils ont démontré qu'on peut combattre, malgré que c'est un match de finale. C'est le plus important. Bon, voilà. Absolument. Tura en demi-finale, aql-aɣ nefreḥ, bravo, bravo, bravo. Voilà. Vraiment, nefreḥ nkemmel. Absolument. Eh ben, tanemmirt. Nekk nɛawed a Dda Muḥend Saɛid, mi commence le match, mi commence temlilit, nekk ugadeɣ ara, franchement, ugadeɣ ara. Nekk ula ugadeɣ, iniɣ ṣṣeḥ. Nekkini ugadeɣ ara, nekk ugadeɣ ara, ẓer ugadeɣ. Ugadeɣ les dernières minutes-nni, anda akken ad txedmeḍ la pression. Dinna ugadeɣ, parce que toi, tu JSK la défense, yerna xedmen kra akken. Oui. Et juste akken kan encaisser le but n l'égalisation. Oui. Ccɣel ma d-tiniḍ, les joueurs uɣalen ulwan cwiṭ, donc xedmen lɣelṭa. Dinna ugadeɣ. Mais sinon, mi commence temlilit ay d-nniɣ ur ugadeɣ ara. Nekk ara ternu JSK ad tmarki iswi wis sin. Oui. Après, de penalty-nni Ben Sayeḥ, iman-is l'arbitre ur iwala ara. Oui. Acu ara txedmeḍ? Iɛawed Sfax, ay d-nniɣ, ɛawed-itt, ɛawed-itt a Dda Muḥend Saɛid, ɛawed-itt mliḥ, mliḥ l'arbitre. Ah oui, hein? Nekk ad k-id-iniɣ. Iɛawen-itt a Dda Muḥend Saɛid, iɛawen-itt. Oui, oui. Iɛawen-itt, iɛawen-itt, mais malgré ça. Tura l'arbitre, c'est vrai, ɛla kulli ḥal, yettmil, akken nettmil ula d nekkni, ula d nekkni nettmil diɣen. Donc, ula d netta, ima d supporter n Sfax, neɣ d ayen nniḍen. Axir ur nkeččem ara i tigi. Ur nkeččem ara i tigi, xaṭi. Mais sur le terrain, gna JSK tlab un match vraiment yelha. Ddabex lɛali, ddabex ṣṣdan. Ṣṣeḥḥa, c'est comme ça, kiki nebɣa ad nwali JSK, ad ak-tt-nettwali. Absolument. Inchallah, la coupe-agi, le 10 juin, ad tt-id-nawi ɣer Tizi Uzzu, yernu j'en suis sûr ad tt-id-nawi ɣer Tizi Uzzu. Inchallah. Nerǧu demi-finale netta, soit Coton Sport, neɣ tin Abuna Tanǧarat. Oui, oui, absolument. Tura kan ad d-fkeɣ le résultat n wanda yewweḍ les matchs akkin nniḍen yuraren ass-akini, donc Enyimba attan xedment nettat d Pyramide 1 à 1. Imi ara twaliḍ le cumul de buts, des buts, donc d Pyramide i iɣelben Enyimba 5 buts à 2. Donc les deux matchs. Donc, Pyramids i iɛeddan, la JSK d nettat i iɛeddan, donc, zdat n Sfax, dinna 1-0. Raja n Casablanca texdem rebɛa, terbeḥ ass-akini rebɛa yiswiyen ar ulac zdat Orlando Pirates, t'écrasé Orlando Pirates. Donc, akkagi tura, le cumul des buts tesɛa xemsa yiswiyen ɣer yiwen. Donc, d Raja, bien sûr, i iɛeddan. Jaraf texdem, terbeḥ ass-akini, sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ. Mi ara nxeẓer le cumul de buts, ad t-naf 2 à 2. 2 à 2. Tura ur neẓri ara amek, ad nwali, ur ẓriɣ ara exactement comment, amek yettwaḥsab, parce que imi leɛben, Coton Sport terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen deg wakal-is, texṣer, texṣer. Neɣ terbeḥ deg wakal-is, sin yiswiyen ɣer yiwen, tura Jaraf terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, amek i tɛedda, amek i iɛedda. Égalisation, oui. Donc, kif kif-iten. Kif kif-iten. Sin, sin, voilà. 2 à 1, 2 à 1, ça fait 3 à 3. Normalement. Ur ẓriɣ ara tura amek ara xedmen par rapport au but, par rapport, ur ẓriɣ ara ma xedmen les prolongations, xedmen dinna, match terminé, tura ad d-inin ɛla kulli ḥal, umbeɛd ad nehder fell-as. Voilà. Voilà, Majid. Win i d-rran ikilna, mṛeḥba yis. Ama d Jaraf, ama d Coton Sport, tigi snat-tent, donc, lxuf fell-as. Ad nwali tura ad d-inin, ad nuɣal ɣur-s. Ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Donc, ma d ɣelṭan akken yexdem, ok, d'accord, a Muḥend Saɛd. Donc, d ɣelṭan akken yexdem le gardien n la Tunisie-agi, la, mačči d ḥeqq-is yexdem dagi, neɣ? Akken i tt-yexdem Bembuṭ, akken i tt-yexdem Bembuṭ dinna i Tunes, ad d-tiniḍ neɣ xaṭi. C'est la réalité. Lɣelṭa kif kif-itt. Oui. Kif kif. Non, non. Bembuṭ ali yak ujwar-nni, mais wagi serkit iwet-it, kif kif. Quand même, c'est la même faute. C'est la même faute. A Majid, llan wid i d-yessawlen déjà uqbel, bɣan ad d-siwlen i ma tura, bɣan ad d-uɣaleḍ mbeɛd, y a pas de problème. Mais, ad bɣun ad d-awin. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Majid mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Tanemmirt i Majid, asawaḍ ɣur-wen d Fatiḥa ara ɣ-d-yinin. Azul a Fatiḥa, amek i tettiliḍ? Axir, ça va, kemmi ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek twalaḍ le match, amek ara ɣ-t-id-analiziḍ akkit, amek i twalaḍ? Oui, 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 sûr. Tellement ssneɣ cwiya l'arbitrage, xedmeɣ déjà di zik la formation d'arbitrage. Juste pour dire, ixuṣṣen les joueurs n JSK, txuṣṣ-iten lvis l'Afrique. Ah oui. Ad k-d-iniɣ ayɣer. Twalaḍ ara le deuxième mi-temps, on dirait l'arbitre-nni, il a reçu un téléphone akken ad yessiri ciṭaḥ lḥala. Yella akken yella mi amezwaru. Wallah. Tfehmeḍ-iyi, c'est des vicieux. Bien sûr, c'est pas comme ça. Twalaḍ amek, normalement, déjà, le premier, le gardien, ilaq ad yesɛu un rouge direct. Oui, oui. Il a agressé. Il a agressé. C'est dangereux. Zebli, c'est pas normal. C'est un jeu dangereux. Oui, oui. Et c'est donc, je crève, vraiment, c'est dangereux. Normalement, il mérite un rouge. Daɣen, akken le premier mi-temps, daɣen, ijbed-d un joueur Ben Saïh, je crois. C'est la gauche, il a été à droite, tiré. Mais normalement, il mérite un vert. Jaune, pardon. Tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui. Aṭas n les gens. Ayɣer i k-d-nniɣ ilaq ad issinen ciṭaḥ lvis, ur twalam ara Tunes, mi teẓra iman-is ur tezmir ad tmarki, c'est dur pour elle ad tessexdam lvis. Tiyita s ifassen surtout. Oui, oui, oui. Tiyita s ifassen. Tfehmeḍ-iyi-d? La keččini wigi d les joueurs imecṭaḥ, sɛan l'expérience mliḥ, mais très bien, très bien pour l'instant. Oui. Voilà, c'est très très bien. Ur skiddib ara. Tuɣal deffir les 15 minutes, 20 minutes tineggura, c'est normal, c'est normal. Tura même tella Tunes, ad s-tiniḍ le combat txeddem zdaxel. Oui, oui, oui. Texdem lmeǧhud-is, d ṣṣeḥ. Texdem lmeǧhud-is. Oui. C'est, il a pas le choix, ya tmerki win, lukan ad temmet dinna. Lukan ad temmet, ilaq ad temmet. Sma, t'as pas le choix, même akked les grandes équipes, nettwali leḥwayeǧ-agi di l'Europe. Ma rebḥen, par exemple, là, ad twaliḍ di 15 minutes, ad d-asent tewɛer mliḥ. Contre l'équipe-nni i irebḥen. Ça, c'est tout à fait normal. Akkagi, asma leɛben akked Belouizdad ad ilin en forme, xaṭer nekk di lmatch-nni ad t-raǧuɣ aṭas. Ur ẓriɣ ara kan, Fatiḥa, kemmini balak tessneḍ amek i xeddmen le passage akka les demi-finales. Llant terbaɛt-nni n Sénégal, Jaraf, akked Coton Sport, Coton Sport. Donc, le match aller, terbeḥ Coton Sport 2 à 1. Ah, oui, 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 oui. Xedmen 1 à 1. Xedmen 1 à 1, le match aller. Donc, tura terbeḥ Jaraf. Jaraf akini irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, le cumul ad d-iffeɣ, donc terbeḥ Jaraf. Donc, Jaraf ara ikalifyin. Normalement, d nettat. Ur bṣeḥ a Dda Muḥ, des fois, di la CAF-nneɣ, la CAF-nneɣ, ma nehder aql-aɣ nehder f la CAF-nneɣ, ttbeddilen aṭas leqwanen-agi, avant timlilin-agi. Ah oui. Ur nezmir ad d-nini acu décidin uqbel, parce que ur neẓri ara. Non, mais c'est clair, c'est clair, akkagi. Jamais. Parce que xedmen 1 à 1, non, xedmen 2 à 1, la ma ẓriɣ exactement, hein. Ɣelṭeɣ dagini, les chiffres akken i ten-id-wwiɣ, ɣelṭeɣ deg-sen. Mi icebba-d Rebbi d Jaraf i ikalifyin. Voilà. Normalement, akkagi di la logique, d nettat. Mi ur neẓri ara, uqbel toutes les compétitions africaines-agi, acu décidin, ur neẓri ara. Absolument. Mbeɛd ad nwali, Tɛemmiḍ, par exemple, am iḍelli, directement, Belouizdad directement truḥ à les penalties, c'est ça, je crois. Oui, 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 iruḥen directement à les penalties. Absolument. Voilà, zik ur ttruḥun ara direct à les penalties. Nekkini rriɣ deg uqerruy-iw ad leɛben les 30 minutes-nni. Tɛemmiḍ, tuɣal à peu près. D'habitude ad leɛben le premier i d-yewwin le but d winna i irebḥen. C'est ça. Voilà, normalement akka xedmen, voilà. Normalement akka xedmen. Nekk zeɛma d Remḍan, ad d-nini les Africains kuẓumen, ur zmiren ad kemmlen, ad sen-fken akken, c'est pas grave. Oui. Ad d-nini d Remḍan. I akken i zemren, ur zmiren ad kemmlen les 30 minutes-nni, je sais pas, ad ruḥen directement les penalties. Tura, balak beddlen le règlement, neɣ la ma ẓra. C'est pour ça i d-qqareɣ ur nezmir ad neḥkem deg wannect-agi, xaṭer ur neẓri acu leqwanen i sen-sersen, uqbel ad bdun la Coupe de la CAF-agi, akked, tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui, absolument. Voilà. Voilà. Mais tura ad d-nruḥ nekkni les Algériens, mačči d iṣebbaren, tfehmeḍ-iyi-d? Oui. Tecfiḍ acu la d-qqaren medden, bon, nekkini nniɣ-d yiwet, les joueurs imecṭaḥ axir, qqaren mois d'août-nni, ulac amek ur krikitin ara les joueurs-agi. Oui. Ma tecfiḍ. Twalaḍ, finalement, c'est un groupe, c'est pas la question, kul yiwen ilaq ad tesɛuḍ des bons joueurs. Tfehmeḍ acu ara k-d-iniɣ? Oui. Par exemple, yella win yesɛan, muqel, par exemple, les joueurs-agi leɛben ass-agi Tunes. Sɛan quatre Africains. Tfehmeḍ-iyi-d? Oui. Quatre Africains d imecṭaḥ. Absolument. Et c'est la question de la politique kan a weddi. Mačči, yeɛni, ilaq ad tiliḍ des bons joueurs. Oui. Imaginez les meilleurs joueurs akk 200 millions d asawen, ad ten-twaliḍ les minimes. Muludya, Belouizdad. Atan di JSK, les joueurs isuppḍen 100 millions, ad ten quand même, uraren bien. Qualifiés. Absolument. Xaṭer il faut pas dire belli, zeɛma ad nini belli la CAF mačči d, akken qqaren, mačči d lḥaǧa, zeɛma amek ara k-d-sfehmeɣ, xaṭer juste la télé ssmana iɛeddan, la CAF mačči les équipes fortes. Non, c'est le contraire. Ur gagné la CAF classée deuxième, troisième. Oui. Absolument. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est imezwura. Sɛan akk des bons joueurs, sɛan. J'espère que JSK ad tgati ciṭaḥ les joueurs-agi-ines, akka ad qqimen le mois de septembre ad d-ilḥun, ad tkemmel yes-sen championnat l'année prochaine, peut-être ils vont faire quelque chose mieux. Absolument. Non, nekkini ttfekkireɣ surtout le programme i yettrajun la JSK, imi tqualifié. Ah, vraiment, ad rwun, ad terwu, ad d-teɣli ccedda fell-asen. Nekkini lḥaǧa, ula qqar ad neskiddeb, ur ẓriɣ ara acu d-ihḍer avant-hier. Acu d-ihḍer avant-hier. Imagine, 21 juin, neɛmel 30 deg-s, ur ẓriɣ acḥal, u beɛd ad k-d-inin d anwi d le premier, d anwi d le deuxième. Akken ara xedmen. Et c'est la CAF, c'est la CAF qui a décidé. La CAF tenna-yas ilaq ad d-tefkem. C'est la CAF, mais mačči de la faute n JSK neɣ les joueurs, mačči de la JSK de la faute neɣ les clubs. Tura akkagi. Twaliḍ le résultat, Jaraaf Coton Sport, finalement, le cumul des scores, c'est 2 à 2, hein. 2 à 2, tura ur neẓri ara amek, comment, amek ara ten-départager, ur ẓriɣ ara, wallah, personnellement, ma ẓriɣ. Ma yella wi yessnen, ad d-isiwel. Ilaq ad neṣber kan, xaṭer. Voilà, ad neṣber kan, xaṭer ur nesɛi ara amek i msefhamen dès le début. Tɛedda-yi-d annect-agi i d-qqareɣ. Xaṭer la CAF, à chaque fois, tettbeddil les conditions-ines. Balak ad leɛben un match en terrain neutre, neɣ ur neẓri ara comment ça va se passer. C'est ça, hein ? Balak ad ɛeddin ar les penalties. Non, directement iḍelli. Non, mais atan match terminé. Ketben-d, nekkini, la source-inu, nnan-d belli le match il est terminé. 2 à 1, le match amezwaru, terbeḥ Coton Sport 1 à 0. Neɣ, parce que walaɣ dakini, walaɣ cumul des scores, c'est 2 à 2. Donc, acḥal i xedmen le match aller, ur ẓriɣ ara. Donc, amek? Wallah ma ẓriɣ, wallah ma ẓriɣ. Voilà. Ẓriɣ ad Dda Muḥ, balak imarka terminé, mais mazal les penalties, peut-être xedmen les penalties, peut-être. Voilà. Ad nwali, ad nwali. Voilà. Ok. Voilà. Inchallah, ad s-ttmenniɣ une bonne continuation du championnat i JSK. Ilaq les matchs-agi ad d-ilḥun, ilaq ad tprofiti le maximum, a Dda Muḥ, xaṭer teẓram melmi ḥebs le championnat. Absolument. Après, au moins, classique, donc les troisième, imezwura, ad tleɛb l'année prochaine daɣen la Coupe de la CAF, neɣ? Oui, absolument. Eh ben, xaṭer akk teqqim akka s tagi, ur tesɛi ara s-d-iṣaḥen. Inchallah, inchallah, ad taẓ ar zdat, ad tuqem. J'espère ad taẓ ar zdat plus. Inchallah, ma akka rebḥen ass-agi, normalement, ilaq ad wten ar zdat, sɛa acu xesren. Oui. Sɛa acu xesren. Voilà. Absolument. Eh ben, akka, wakin yesɛan, de toute façon, l'équipe, elle est riche, tesɛa imyuraren aṭas, ils sont de même niveau akkit, donc, y a pas de problème normalement avec la JSK, i temsalt akini. Même win, voilà, même win, Bembut, c'est ça. Bembut, il a vraiment, vraiment progressé aṭas, aṭas. Le problème, il y a quelques joueurs, ils sont en fin de contrat. Ur neẓri amek ara xedmen bac ma ad qqimen, ma ad ruḥen. Eh, c'est ça. Parce que ma ruḥen, ma yella ur sen-fkan ara idrimen, ur ten-xellṣen ara mliḥ, neɣ, et cetera, et cetera, ça risque de perturber umbeɛd l'équipe, hein. Ça risque de la casser. Ah, d acu i d-hedreɣ a Dda Muḥ tura? Qqareɣ ilaq ad ten-gâter cwiya. Akken ad qqimen. Ilaq ad sen-ssken. Ur bɣiɣ ad d-nini awal, ur bɣiɣ ad d-nini awal-agi ad ruḥen. Bon, l'équipe-agi sur la demi-finale, normalement, Ula d Denis Slava, a Fatiḥa, ula d netta, icebba-d Rebbi, ilaq ad t-gâtin. Ẓer d acu ɣef. Parce que yehder-d dans un entretien i la chaîne 2 waqila, yenna-yas, ma ad teqqimeḍ neɣ amek, yenna-yas, c'est en fonction du projet du club. Lmeɛna, c'est un nouveau projet tura. Tfehmeḍ amek? Voilà, donc, c'est-à-dire, ma yella c'est un nouveau projet, il faut renégocier. Eh oui. Voilà, bah ça c'est sûr, ad iceggeɛ le manager-nni daɣen, wa c'est sûr, wa. Eh, zman Franck Dumas, presque akka i teḍra, ad icebba Rebbi, hein, ad icebba Rebbi. Parce que hedren sur une chose, umbeɛd, c'est autre chose, umbeɛd, il demande. Tfehmeḍ amek? JSK tgardi au moins wagi n 3 ans, 2 ans, i d-nniɣ ayɣer. Voilà. Nekkini ɣur-i, da tettwaliḍ, llan les entraîneurs s idrimen, acu xedmen. Tfehmeḍ-iyi, si joueurs meqqren, acu xedmen. C'est un bon entraîneur, a Dda Muḥ, yif même Franck Dumas. Yif même Franck Dumas. Bon, c'est vrai, Franck Dumas est sérieux et tout. Mais mačči vraiment am wagi, wagi, il est strict avec les joueurs, yesɛa les limites, tfehmeḍ-iyi-d. Yerẓen. Voilà. C'est, ad d-nini lḥaǧa, c'est le meilleur entraîneur di Lezzayer, taswiɛt-agi, hein. Eh ben, inchallah ad yeqqim. Inchallah ad yeqqim, inchallah ad Tuɣal, ad d-iniɣ, ur tuɣal ara la direction n JSK, tuɣal les sponsors, la Civita, la Ifri-agi, il faut, ẓriɣ amek i fehmeɣ, il faut ad wten ar lǧib. Oui, ilaq ad kecmen yidrimen. Ilaq ad kecmen yidrimen. Par exemple, faut prendre demi-finale. Attan de la publicité, c'est vite, hein, attan de la publicité, frère. Oui. Ça compte tout ça. Absolument. La publicité. Neɣ d lekdeb. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais ilaq ad muqlen deg-s tura, nekkini ur d-qqareɣ ara, ma twaliḍ akka kan tseqḍ lḥala, je vois que la direction, il est en bon sens. Sauf xuṣṣen yidrimen. Allah ɣaleb, xuṣṣen yidrimen. Ur yezmir ara yiwen ad k-d-yawi tansa ulac. D ṣṣeḥ. Lukan ad iruḥ Cevital, ad tt-iṭṭef, ad yeǧǧ di même direction, akken i yebɣa mi zman, f centre de formation. Ad yeqqim ad tt-iṭṭef, ad yeqqim même direction, ad awḍen loin. Ad awḍen loin. Ad nuɣal ar wakini akkit a Fatiḥa abrid nniḍen. Ttwaliɣ aṭas i yettseyyinen ad d-ssiwlen dihna, deg winna. Akka, ṣaḥit a Dda Muḥya, akka fkiɣ-awen laman, ncallah. Beslama, Fatiḥa, tanemmirt-im. Merci beaucoup, Fatiḥa. Ssiwlen, c'est une sportive, tessen mliḥ ayen le sport, amek yetteddu. Ad nwali anwa i d-yessawalen. Azul, azul. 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 Azul, ad nehder yid-k. Azul. Allô. Azul. Ala, slama. Efk-aɣ-d l'image. Amek a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa d Racid Mexluf? Ah, Mexluf si Fransa. La, slama-k a Mexluf. Amek i tettiliḍ? Ça va? Tiliḍ a Dda Muḥend, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Twalaḍ, atan la JSK tqualifié, ur nezmir ara ad d-nini ça va pas. Neɣ xaṭi. C'est interdit. Yuya-aneɣ sskeṛ mi d-markan lbit-nni, yuya-aneɣ sskeṛ. Ṣṣeḥ, twalaḍ. Ilaq ad tɛeddiḍ anda tella tafat a Mexluf. Ilaq ad tɛeddiḍ anda tella tafat. Tella tafat ar deffir-k, ur d-tettbineḍ ara mliḥ. Voilà. Iwa akka. Ah, iwa twalaḍ akkenni, c'est meilleur. C'est meilleur, mais mazal tesɛiḍ tafat bezzaf ar deffir, donc ça pose problème. Akka, ça va, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Akkenni, c'est bon. Ah, d'accord. Akkenni, c'est très bien. Voilà. Qqim kan akken. Nniɣ-ak ass-agi rekben-aɣ. Wallah, yeɛǧeb-ak bien le match. Ih, le match, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛǧeb-aneɣ. Wallah. Wallah, ɣas uɣalen ar deffir, deuxième mi-temps, ɣas uɣalen ar deffir, voilà, donc, c'est les buts, hein. Bien sûr, kukran, c'est normal. C'est normal. Sani, ḥeqqa Dda Muḥend, parce que mka d-iniḍ markan-d, lakin iqwan. Oui. Markan-d yiwen lbit, ma k-id-uɣalen dani. Twalaḍ mka d-iniḍ l'arbitre dani yexdem, en fait, mka d-iniḍ, llan sin les penalty, amezwaru-nni s-nefka di ḥeqq, dani, dani deg Ben Sayeḥ. Oui. Winna d penalty, haya. Absolument. Ouais. L'arbitre ur yexdim ara, yani, voilà. Mais globalement, normalement, nerbeḥ 2-1, 5. Globalement, amek i tḥusseḍ, yeɛni, tarbaɛt teǧhed, tḥusseḍ-tt akka teǧhed? Neɣ d, neɣ imahat d Sfax ur ǧhiden ara? Aya, teǧhed Sfax a Dda Muḥend, ur twalaḍ ara amek i xedmen ass-a. Oui. Ɛerḍen yakk amek ad d-markin, ha? Ah oui, hein. Ɛerḍen yakk amek ad d-markin. Voilà. Après les joueurs-nneɣ, ad k-d-iniɣ, les premières mi-temps-nni xuṣṣen. Oui. Vraiment, aya. Les premières mi-temps ur yeɛben ara. Deuxième mi-temps, uɣalen ar deffir. Safi, ur yeɛben ara akk ar zdat. Llant a Rebbi acḥal les occasions-nni, tigani tirin après, yiwet teṭṭef-itt-id deg uɣni, dani yiwet, ḥaǧa snat-nni kan i yellan n waya. Oui. Voilà. Tura a Mexluf waqila, nekkni, wanag kkin amek i waya ɣas Sfax i yeɛber, ha? Oui. Turar, mais pas grand-chose, hein, yeɛni, nekk ur ttwalaɣ ara turar mliḥ Sfax, hein. Tettaṭaki, mais mi ara taweḍ kan les 18 mètres, ur tezmir ara ad tkemmel ar zdat. Ur ttwalaɣ ara vraiment turar mliḥ, hein. Ouais. Voilà. Mais Dda Muḥend, as-kasin aṭas, hein. Ah, il faut s'attendre. Il faut s'attendre. Il faut s'attendre. Voilà. Ouais. De toute façon, awi-d kan qualifié, tfehmeḍ neɣ ala? Absolument. Tura nerǧu-k lweɛd. Tura ad d-teɣli d Coton Sport i tikkelt nniḍen waqila, di demi-finale. Coton Sport? Terbeḥ. Nerbeḥ-itt, terbeḥ-itt déjà la JSK dakini, terbeḥ-itt. Terbeḥ-itt da, terbeḥ-itt dihin. Donc, d Coton Sport i qualifié. Normalement, d Coton Sport i qualifié. Voilà. Ah, d'accord, ça fait que ça d-neɣli. Yes, d wara d-teɣli la JSK. Voilà. Eh ben, tanemmirt a Mexluf, llan wid i d-issawalen nniḍen. A Mexluf, llan wid i d-issawalen nniḍen, ad nɛeddi ɣur-sen. Eh ben, tanemmirt-ik a Mexluf, imi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Ṣaḥit, tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt, merci beaucoup. Ay, Rebbi ad tt-id-yini. Ncallah, ncallah, aql-aɣ nettseyyi. Tanemmirt, merci beaucoup a Mexluf. Allô, iruḥ ṣṣut-ik. Iruḥ ṣṣut-ik. Ur ẓriɣ ara acu ɣef iruḥ ṣṣut-ik. Ha, iruḥ ṣṣut-ik. Maɛlic, tanemmirt a Mexluf. Tanemmirt-ik. Hakka, ṣaḥit. Aya, beslama. Tanemmirt, iruḥ ṣṣut-is, voilà. Anwa nniḍen? Meqqran, Meqqran, Meqqran di les États-Unis. Voilà. Lɛeslama-k a Meqqran, amek i tettiliḍ? Ça va? Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Axir a mmi wa. Acḥal ayagi iɣab ṣṣut-ik. Allah, yak ça va? Alḥemdulillah, yiwet yiwet. Eh ben, très bien. Efk-aɣ-d Aql-i tura, aql-i tura d axeddam. Bɣiɣ kan ad k-d-ssawleɣ kan, ad d-nini tanemmirt i la JSK rapidement kan. Ruḥ. Ad d-nini xas akka d ṣṣeḥ, lmatch yeḥṛes, sigi neɣ cwiṭ n lɛerbi, ṛṛadyu tetbeɛ a Dda Muḥend. La xeddmeɣ s ṛṛadyu. Eh ben, très bien. Lmuhim, attan terbeḥ. Ṣṣfer Laṛebbi. Eh ben, tanemmirt-ik. Alḥemdulillah, ɛeddan. Tanemmirt-ik. Ɛeddan, ma d Coton Sport, ma d Coton Sport, a Dda Muḥend, rebḥen di l'aller 2-0, xesren 2-1. Donc, le but à l'extérieur yettwaḥsab d sin. Donc, f annect-agi, ad yerbeḥ akk Coton Sport. Voilà. Eh ben, très bien, ihi. Très bien. Ha-t-an amek, acimi d Coton Sport. Eh ben, tanemmirt-ik, ma tefkeḍ vidéo, efk-aɣ-d vidéo. Tanemmirt a Dda Muḥend, nǧa-ken di lehna. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Merci i Meqqran i d-issawlen i les États-Unis. Anwa nniḍen ara d-issiwlen, asawaḍ ɣur-wen, wara d-issiwlen nniḍen, wi bɣan ad d-yawi awal ɣef temlilit akini, ass-akini, la JSK terbeḥ sin, terbeḥ, enfin, tqualifié, texdem match nul, mais tqualifié ar zdat. Ur ẓriɣ ara wi bɣan ad d-issiwel, ur ẓriɣ ara ma yella, ma ur yeḥbis ara le Viber, neɣ xaṭi. C'est bon, c'est bon. Ulac, ulac aɣbel, wi bɣan ad d-issiwel, wi bɣan ad d-yawi awal. Aql-aɣ d akken srid, d acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ar zdat ad teṣɛeb cwiya lḥala, tili ccedda ɣef la JSK, axaṭer akken teẓram tamezwarut tesɛa un match en retard, umbeɛd ad d-ilin au moins deux matchs en retard, ara tesɛu yiwen i mois de juin, le 20, les demi-finales, waqila le 21 juin, neɣ i lweqt, voilà, am wi d-issawalen. Azul, azul. Azul, azul. Azul, lɛeslama. Aql-i s la tension. Tuli-am la tension. Tuli-yi, ɣas kda acu xedmen bum, akken kan d-imi wala ma kan yiwen yiwen, dɣa dayen sexṣan kul. Wallah, tugadeḍ, tugadeḍ, bien sûr, yiwen yiwen. Tfuk, dayen, coupé fell-as. Wallah, d ṣṣeḥ, tettxewwif teswiɛt. Ḥeqq Rebbi, teḥbes ulawen-nneɣ, ur neskiddib ara. Mais finalement, atan, lḥemdullah, tɛedda normal. Voilà. Ya Rebbi, lḥemdullah, ya Rebbi, lḥemdullah, ya Rebbi. Ẓalliɣ, ɣriɣ Lqur'an, swiɣ kuka, swiɣ ddwa, swiɣ, ulac ayen ur xdimeɣ ara. Iḥbes wul-iw. Baṭi d-iyi ɣef ččiɣ, ma yak ad qqimeɣ. Aya. Lḥemdullah ya Rebbi, leɛqub lxir, demi-finale. Inchallah, la demi-finale, mbeɛd la finale, mbeɛd la coupe. Kra n win i ɣ-iḥeqqren, ad nuɣal, inchallah, d lḥaǧa lɛali tameqqrant. Bien sûr, inchallah, d ayen i nettmenni, d ayen i nettmenni. Lḥeqq win lliɣ, lḥemdullah ya Rebbi. Axaṭer qqaren-as balak ur tt-id-tawi ara, balak ur tlabeḥ ara, balak imeqqranen wiyaḍ ulac, ula nutni ulac. Atan yefka-d Rebbi. Absolument. Lḥemdullah ya Rebbi, ihi leɛqub lxir, inchallah, demi-finale. Inchallah, tanemmirt-im a Feṭṭa, mi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Aya, beslama. Aya, beslama, tanemmirt-im. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini, srid, d acu i twalam i lmatch akini n wass-akini, d acu, amek i twalam la JSK, amek i turar, amek i tt-twalam, amek, voilà, à vous de vous exprimer, aql-aɣ dakini, donc ad turar, ad telɛeb la JSK akked Coton Sport i tikkelt nniḍen, i les demi-finales, akken teẓram Coton Sport terbeḥ-itt-id din, terna-yas dakini. Azul, azul, anwi i d-issawalen? Azul. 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 Selɣara. Azul. Yella wi d-issawalen ur d-yettarra ara. Azul. Smeḥsis-aɣ-id ar daki. Azul, lɛeslama, anwi d-issawalen? Saɛid si Fransa. Saɛid di Fransa, efk-aɣ-id l'appel vidéo-inek a Saɛid. Ok, on va essayer, attends. Voilà, c'est mieux, c'est mieux pour donner l'impression d'une chaîne de télévision. Voilà. Ouais. Aywa. Voilà, uɣal ciṭuḥ ar deffir thedreḍ, pas de problème. Uɣal ciṭuḥ ar deffir. Voilà, akkenni c'est parfait. Akkenni c'est parfait. Voilà. C'est bien. Lɛeslama-k a Saɛid, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, labas, slam fell-awen. Eh ben, lɛeslama-k. Oui. Allah yesselmek. Ma akka k-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s tedwilt-ayi i txeddem, i tesɛeddayeḍ akka-yini, telha, igerrzen lxedma i txedmeḍ. Tanemmirt-ik. Tebɛ lmatch-nni n JSK, vraiment, ils ont fait un bon match. Oui. Et malgré l'équipe, l'adversaire, daɣen tusa-d daɣen ad texdem daɣen d acu i tebɣa ad texdem. Oui. Mais vraiment, c'est un bon match, yeɛni, malgré le match nul, mais quand même, ça va, ils ont bien joué, ils ont bien défendu. Oui. Et nettmenni-asen afud igerrzen, la demi-finale, inchallah, daɣen ad sen-fken, ad sen-ɛawden répéter i Coton Sport-nni. Qqaren-ak jamais deux sans trois, yak akka. Terbeḥ-itt sin iberdan, ilaq ad s-terbeḥ tis tlata. Ah, si, bi'idnillah, ad sen-ɛawden ddeqqa. Voilà. D ayen i nettmenni. D acu i twalaḍ i JSK yeǧhed ass-akini? Teǧhed, ça va. Voilà. Ça va, vraiment, beynen. Malgré cwiya qellen défenseurs, ils ont reculé. Qqimen waḥed un quart d'heure, un quart d'heure comme ça, mais c'est normal. Oui. Défendu, mais la balle, oui. Un penalty, mais dina l'arbitre daɣen, yekkes la penalty, JSK. Oui. Elle mérite, il y a une deuxième penalty. Oui. Voilà. Ah oui, hein. Normalement, c'est un score 2 pour la JSK. Voilà. Maɛlic, ça va, نعطيهم الصحة. Voilà. Atan daki Tizi Uzzu, les klaxons i tlemmast n temdint, klaxonin, ffɣen-d akk les supporters, leḥḥun s tkeryas, klaxonin, ferḥen akkit, c'est une bonne chose. Voilà. نعم. ثانيا، دينا، je vois JSK تخدم les bons matchs daɣen à l'extérieur. Oui. Surtout mi ara tleɛɛeb deg stade, qrib gazon, gazon. Oui. Le carton cwiya, ça les difficultés, même à domicile, toujours elle trouve des difficultés pour gagner le match. Oui. Mais à l'extérieur, vraiment, on va, leɛben, a xuya, srusayen ballon ɣer lqaɛa. Ttḥufun, ttjerrin le ballon. Mais le problème, tura ma truḥ à l'extérieur, ma tesselɛab i Blida, ad s-neqqar JS Blida. Ma truḥ ar Lezzayer, ad s-neqqar JS Alger. Ah, ma truḥ ad telɛeb i le gazon, ad nekcem daɣen i JS Alger-nni. Là, c'est dommage, yeɛni, l'équipe, une équipe n JSK, i yesɛan acḥal les titres Coupe d'Afrique, ur tesɛi ara stade, là, c'est malheureux. C'est dommage. Voilà. D ṣṣeḥ. Ncallah, ncallah ad d-ɣiwlen s stade-akini ajdid. Ncallah ad t-id-ɛejlen, voilà. D aya kan i Lmuhim, lmuhim, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ-nni yebɣan ad d-isiwlen, ad k-d-inin yeɛṭik ṣṣeḥḥa s leqdic ay txeddmeḍ. Tanemmirt-ik a Saɛid, merci mi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Ṣaḥit. Allez. Aya, beslama. Allez, tufat. Beslama. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ṣaḥit. Tanemmirt i Saɛid i d-isawlen di Fransa. Ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, voilà, asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 88 88, wi bɣan ad d-isiwel, ad d-yekki yid-neɣ, ad d-yini ṛṛay-is ɣef temlilit-akini n la JSK, tqualifié les demi-finales la Coupe de la CAF, acḥal ayakini ur tessaweḍ ara le niveau-yakini, aseggas-akini yekteb Rebbi bac ad taweḍ ɣer les demi-finales. Ma yekteb-ak kra Rebbi, ulac wa ak-t-yekksen, akken teẓram. Niqal ur tettekka ara akk i la Coupe de la CAF. Taggara, atan tikka ur tessaweḍ ara les demi-finales, imahat yekteb-aɣ Rebbi la Coupe de la CAF ad tt-id-tawi la JSK, ad tessefreḥ akk la jeunesse-nneɣ n dakini, acḥal aya ulac les titres, xuṣṣen les titres, aṭas iɣeblan i tesɛa la JSK niqal, donc, atan tettuɣal-d, mazal tesɛa iɣeblan, ncallah ad frun s tin n leɛqel, s tin n lehna, voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal, donc akka wen-id-nniɣ, normalement tqualifié Pyramids, tqualifié diɣenni Raja de Casablanca, tqualifié la JSK, u tqualifié Coton Sport, anta en demi-finale. Donc, voilà, Raja ad turar nettat d Pyramids n Maṣer, ma d la JSK ad turar nettat d Coton Sport les demi-finales. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ma tebɣam tura ad nuɣal ɣer leqdicat nniḍen, ur ẓriɣ ara, en attendant, wi bɣan ad d-isiwel, asawaḍ ɣur-wen. Normalement, le micro est ouvert. Wi bɣan ad d-isiwel, le micro est ouvert, hein. Ulac wi yettwablokin, neɣ wi bɣan ad d-yawi, ttwaliɣ Kader. Kader isya ad d-isiwel, ur ɣ-d-iṭṭif ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Kader, ttwaliɣ Murad niqal isya ad d-isiwel, anwa nniḍen isyan ad d-isiwel, ttwaliɣ waḥed n tlata syan ad d-siwlen, ur ɣ-id-ṭṭifen ara lweqt-nni, ttɛeddayen-d wiyaḍ. Asawaḍ ɣur-wen. Ad d-iniɣ kan, ass-akini, ayen d-yerran lwelha diɣenni, yella yiwen weɣbel yeḍra-d di tama n Wad Sli, anda truḥ ad turar yiwet temlilit ines n la JSM Tiaret, dinna ḍran des incidents, les violences dans les stades, ncallah ad ḥebsen. Dinna kan ilaq i tura ad ten-uqmen akken ad ten-ḥebsen. Xaṭer ma bdan ttuɣalent-d les violences akini, anda ara ɣ-tessiweḍ? D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, pas quelque chose, ass-akini, la revue de presse, akken wen-id-wwiɣ, wwiɣ-d belli le buteur, yexdem-d à la une belli d la JSK d nettat ara yessuvin l'honneur, nettat ara yessuvin l'honneur n tmurt n Lezzayer, d ayen i tessaweḍ texdem-it, voilà, anda-t akkenni, hata, voilà. Donc, mission accomplie après l'élimination du MCA et du CRB, la JSK pour sauver l'honneur de l'Algérie. Donc, zemren tura ad tt-id-xedmen, amek i s-qqaren, au passé composé, la JSK a sauvé l'honneur de l'Algérie. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi ur d-ttɛeddayen ara, ttwaliɣ llan wid i d-ittekkin di le Top Chat, kul yiwen, Zoubir yekteb-aɣ-d dinna, d'aujourd'hui c'est clair net, le stade du 1er novembre ne peut plus accueillir les matchs de la JSK. Amazigh Amnay yenna-d la même chose, au 1er novembre, il faut jouer les balles aériennes dans la boîte et espérer que ça rentre. Anwa nniḍen, remarque, dribble toujours perdu, perte de balle comme des bleus, deuxième mi-temps nul. Voilà. Anwa nniḍen, Majid, je voulais préciser qu'il n'y a pas de double sanction pour le gardien tunisien, donc soit carton rouge, soit penalty. Donc il n'y aurait pas un carton rouge et un penalty en même temps. Voilà, tanemmirt-ik a Majid. Voilà, d wikini d les réactions-nwen i d-tefkam dihina, ulac wi d-yessawlen nniḍen, d acu ara wen-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal mbeɛd, balak ad d-nuɣal xas yeɛni iruḥ lḥal tura, azekka ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen akk. Tura ad d-nuɣal ɣer tilɣuɣa iḍelli. Ad nuɣal d acu i d-yellan iḍelli di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Akken teẓram, tella-d iḍelli la 22e journée, anda CRB d JSK ur urarent ara, l'MCA akked Paradou, le match diɣen ur uraren ara. D acu kan, iḍelli, Bordj Bou Arreridj terbeḥ timlilit-ines tamezwarut deg mi tebda tilɣuɣa, yiwen yiswi ɣer ulac. Sin ɣer-s, Sṭif tekrazi Belɛebbas 8 à 0, c'est l'un des plus lourds scores deg mi tebda tilɣuɣa, 8 ɣer ulac. L'USMA terbeḥ i tikkelt nniḍen, tettali-d l'USMA, tettaẓ ar zdat, nettat terbeḥ Widad Tlemsan. Ɛin Mlila terbeḥ zdat n Ḥusan Dey, Lmuludya n Wehran texdem match nul, ulac ar ulac. La JS Saoura diɣen krazin Relizane 5 yiswiyen ɣer 1. L'US Biskra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Magra. Cclef attan deg terbeḥ, dɣa texdem match nul nettat akked Constantine. Balak ad nwalit le classement amek yewweḍ akkagi tura. À la lumière, ur ilaq ara kan ad nettu belli, amek i s-qqaren, Sṭif kksen-as 1 point, Relizane kksen-as 4 les points. Donc, ma tebɣam ad nwalit anda yewweḍ le classement, surfet-iyi ma ssawḍeɣ ad t-id-ssaliɣ akka. En attendant, wi bɣan ad d-issiwel, tzemrem ad d-tessiwlem. Ad nwalit le classement ass-akini. Ḥakim i d-issawalen. Azul! Azul! Allô, a Dda Muḥend Saɛid, واش راك؟ لاباس؟ Wallah, ça va, lḥemdullah, ɛla slama-k, anwa? D Ḥakim, yak? Allô? Oui, oui, yak nsell, Ḥakim. Allô? واش راكم؟ لاباس، ça va؟ Wallah, ça va. Allô, oui. Ih, efk-aɣ-d l'appel vidéo. لاباس. Efk-aɣ-d l'appel vidéo, akken nwali. Appel vidéo. Appel vidéo, akken nwali. Voilà, ɛla slama-k a Ḥakim. Amek i tettiliḍ? Ça va? Wallah, ça va, amek? D acu i twalaḍ i le match akini, asawaḍ? Ah, wallah, j'ai pas pu, j'ai pas pu continuer le match. Wallah. Ma qdertx, ur zmireɣ ara, ah, wallah, ma zemreɣ, quand ils ont marqué le penalty, j'ai quitté les lieux. Tugadeḍ ad d-rnun un but nniḍen, neɣ amek? Ah, j'ai pas pu, j'ai pas pu, xaṭer c'est stressant, ana ur zmireɣ ara i stress. Mais ana, ce qui m'a énervé dans ce match, c'est l'arbitre, hein. C'est une catastrophe, l'arbitre. Ah, c'est une catastrophe. Bezzaf. Il était très vif. Ah? Bezzaf, imal bezzaf ar tama, ar tama n Ṣfas. Deuxième mi-temps, première mi-temps, il était OK. Et la deuxième mi-temps, comme, qu'est-ce que, nniɣ-d d acu i yeḍran entre les mi-temps, mais c'est juste une catastrophe. Oui. Il a avantagé le Sfax directement, les sifflets des coups francs, la JSK, il les siffle pas. Voilà. هذيك l'action تاع l'action n Boualia. Je ne sais pas pourquoi il a sifflé un coup franc pour Sfax. Il n'y a pas d'hors-jeu, il n'y a rien. Oui. Et puis il y a le penalty de Ben Saïh. C'est une penalty flagrante avec un carton, deuxième carton de défenseur parce qu'il a un jaune. Voilà. Et puis il y a le penalty de Sfax, c'est 50-50. C'est pas vraiment, il peut pas la siffler. Mais l'arbitre, quoi, il faut la JSK qu'ils font un rapport sur l'arbitre pour, on sait, eh oui, bien sûr, ils vont rien faire, mais pour mettre de la pression pour prochainement, mais les arbitres comme ça. Oui, bac ur t-id-ceggɛen ara au moins la JSK. Non, les arbitres comme lui, pour les arbitres لخرين, les deux arbitres اللي فاتوا في تونس و même في Coton Sport, même s'il était, les Égyptiens, ils étaient super. Oui. Ils étaient super, des arbitres corrects. Oui. On ne demande pas des faveurs. Oui. Juste, et puis il y a le carton rouge pour le gardien. La loi est très claire. Mais nnan-ak, il ne peut pas y avoir une double sanction apparemment. Non. أنا نشوفوا، moi, on voit ici en Angleterre les matchs. Dernièrement, Brighton City, et il y avait le dernier défenseur, il a fauté, il a eu le carton rouge plus le sanction d'un coup franc. Ah oui, hein. C'est la même chose, un coup franc, penalty, puis carton rouge, c'est une agression. C'est ça. C'est même pas une faute, c'est une agression. Il a agressé le Boulahia. Oui, oui. Oui, oui. C'est une agression. Je ne sais pas là comment il applique la loi. Et puis, il y a le penalty de Ben Sayah. Oui. Le penalty de Ben Sayah, synonyme un penalty plus un deuxième carton jaune pour le défenseur اللي كان عنده déjà un carton jaune. Le match est plié s'il marque le penalty, bien sûr. Et puis, l'arbitre, il a influencé le match. الحمد لله، يعني، on a résisté. Je félicite les joueurs. Oui. Je les félicite pour les, خاطر c'est pas facile psychologiquement à 10 minutes, l'équipe adverse égalise و les scénarios تاع le CRB et le MCA كاع يبداو يجونا في راسنا. Oui. Je les félicite pour leur courage. Je félicite le gardien pour ses interventions. Je félicite tout le monde pour leur, هنا ما بقاني، خاطر les 10 dernières minutes، ماشي football, c'est le cœur. Absolument. C'est le cœur qui a fait la différence. Mais il faut que les dirigeants de la JSK, il faut qu'ils fassent des réclamations sur l'arbitre pour le sanctionner, et puis pour presser la JSK. Tesɛa isem-is deg l'Afrique, tesɛa lqewwa-ines, tesɛa lhiba-ines. Il faut qu'il dit, يورو، كاين des séquences vidéo، كاين كلش، les preuves avec un dossier, c'est l'arbitre, il était fatal. Oui. Il m'a stressé, et puis il m'a énervé, l'arbitre. Ah, bien sûr, il était vraiment, c'est incroyable comment il casse le jeu de la JSK, il favorise le jeu de l'adverse, surtout avec l'action de Boualia. Oui. Est-ce que teẓriḍ-tt a Dda Belqasem? Wala, ad k-id-iniɣ, les dernières-nni ar jebdeɣ iman-iw, yan kis, wala tettali la tension, kukra. Voilà. Mazal ur marquin ara mar-nni l'égalisation Sfax, l'action de Boualia, et puis il a sifflé coup franc pour les الآخرين. Pourquoi quand je fais le replay, il n'y a ni hors-jeu ni coup franc. Comment ça? Et puis il y a l'action de Ben Abdi, le 18-9. Le joueur, il a agressé Ben Hamdi, oui, que ça, ça ballon, l'arbitre, il continue à jouer. C'est quoi ça? Et puis le joueur de Sfax, il tombe, il lui donne un coup franc. Absolument. Ah, l'arbitre, il était que l'arbitre de central et l'arbitre, le premier assistant technique à la droite, il était une catastrophe. Absolument. Et puis le penalty de Sfax, c'est 50-50. Tu peux la siffler, tu peux pas. Il n'y avait pas vraiment, vraiment, vraiment. Mais الحمد لله, je félicite les joueurs pour leur combativité. Il y a un peu avec Okassi, il n'a pas bien tourné aujourd'hui. Là, ben, je ne sais pas si l'entraîneur qui lui demande de garder la balle, il garde la balle, il la perd. Il a perdu tous les ballons, je pense. Oui. Il fait le plus, هذاك, je sais pas si l'entraîneur, il lui. Balak, c'est une tactique, l'entraîneur pour, voilà. Balak d l'entraîneur, il garde la balle pour provoquer les coups francs, mais je pense avec cet arbitre-là, il faut pas garder le ballon. خاطر ما كانش واش دي les coups francs. Absolument. Il faut changer de stratégie, gars. Il faut. Et il n'était pas bien, Okassi aujourd'hui, là, c'est un très bon joueur, c'est un gaucher, milieu gaucher, c'est bien, mais il n'a pas, ça arrive, un joueur, il performe pas, c'est, ben, معليش, c'est pas, on va pas le. Absolument. Mais c'est l'entraîneur, il a à voir si, quand son joueur, il performe pas, il faut le changer. Absolument. Mais les autres, ils étaient combatifs. Mais je ne sais pas les cartons, je suis, est-ce que Souyadi et Abdeslam, ils seront suspendus ولا لا لا pour les demi-finales, والله ما على بالي. Ils ont eu des cartons aujourd'hui, je pense. Et tura ma sɛan deux cartons, balak ils seront suspendus, hein. L'axe central, non, c'est grave, ou quoi, c'est très, c'est très, خاطر كون tura ma ريسنين، كان يون زكسن، معليش، بن عبدي يزمر ad يدير l'axe. Oui. يديروا في la récupération. بصح حسنين، c'est très difficile. Oui. Mais الحمد لله، هذا بلقاسم، هذا محمد سعيد، ils ont فرحنا، خاطر يطلع، ils ont، الاخرين CRB د المولودية، ils étaient pas sur CRB المولودية، نعلم، ils vont pas se qualifier. Oui. Mais j'étais surpris surtout de CRB. L'essentiel, qualifier nous, au moins la JSK qualifiée, elle sauve l'honneur. نكني JSK نغو خلاص، توقع راه ذاك النيطة. ها؟ توقع ولاد كوير، mais c'est dommage, c'est tout, c'est tout ce qu'on peut dire. C'est dommage, c'est dommage. Voilà. C'était, mais الحمد لله، هذا محمد سعيد، ils nous ont، إن شاء الله، دوك les demi-finales. Malheureusement، ولاش les voyages pour se déplacer، نروح نزار، الله غالب، ولاش. C'est dommage. C'est dommage. Nous, on assiste des fois. هكا محمد سعيد تجغي ولا محمد حاوي ولا حموتان ودي ماهوش يجي. مازال هكا رمضان ومن بعد رمضان، voilà، tura kan نهضر، يظل نهضر نكيس هكاكي باش بالك on va reprendre l'émission، زرا يوقت، d'ailleurs زرا ما إلا يسلا غير ما يزمر ad يسيول، نا، parce que je l'ai. على مزيان، انا ربحت راه برك l'Union, les supporters de la JSK, je demande, les supporters de la JSK كاع يخلوا les conflits de côté، يخلوا les conflits de côté قلان. Absolument. Il faut soutenir هاد l'équipe. انا ربح كي دينا عيبود السني، يطبالن نخلمات تفاك ثمغرة. Absolument. تولى علي. نخلص ما تفاك ثمغرة. كنت la saison، ما تفاك la saison، ان شاء الله ناوي la Coupe d'Afrique يلي. Oui. بقاو ثورا قران trois matchs. Avec trois nuls تقدر زعما تصاويطيت. Plus la finale لازم تيري le but. Même عندك، ما il faut pas perdre. Absolument. Tu fais 0-0, 1-1 في تيزي وزو، tu qualifies la finale, tu fais un match nul et tu gagnes par les pénaltys, c'est-à-dire, قرانا trois matchs, il faut pas les perdre ou négocier كي تكاليفي la finale. ومن بعد la finale, c'est tactique, ni football, ni والو, c'est tactique. C'est ربحيت كان وكثوقي عرق الفوتبول. Faut gagner. Absolument. Hein? Absolument. Tanemmirt. Je leur donne, l'équipe ايني، اسنفكر واحد، les statistiques، اسنفكر واحد 80% de chance de la gagner. إن شاء الله، إن شاء الله. 80 de chance, ça reste، خاطر ما تزارت le parcours نسنى دا محمد سعيد. عباك la JSK, c'est le premier but concédé à Tizi Ouzou. Par penalty, hein. Voilà. Deg la compétition, yeɛni, mi d-bdan. C'est le premier concédé à Tizi Ouzou et par un coup, un penalty 50-50, hein. Pas vraiment, hein, maɛuc, ur iban ara mliḥ. Iban ara mliḥ, ça fait, c'est, ki tcuf ma tẓerreḍ akka, c'est costaud, hein. La JSK, c'est une équipe qui, en bloc, elle est costaud. C'est que c'est un parcours de champion. Mi d-bdan, ama tturar, uraren cḥal, waḥed 10 matchs neɣ kter. Oui. Six les poules. Oui. Rebɛa préliminaires. Ça fait 10, ça fait 12 tura. Uraren tura les quarts de finale. Oui. Ça fait que dans 12 matchs, oui, six matchs à Tizi Ouzou, on a concédé un seul but. Ouais, c'est voilà. Vraiment, c'est une statistique, un seul but avec un... Ilaq ad kemmlen akkagi, voilà. Ad kemmlen, je vois pas pourquoi pas. Eh ben. Newweḍ, ana Dda Muḥ Saɛid, newweḍ ɣer tala, lazem ad nagem. Ah oui. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Et en fait, ça reste, il faut encourager l'équipe. Ça reste, c'est un football, hada. Tzemreḍ ad trebḥeḍ, tzemreḍ ad txesreḍ. Ça reste, c'est un sport. Ça reste, ḥna nebɣa neṭmeɛ, yeɛni, aql-aɣ newweḍ ɣer tala bac ad nagem. Oui. Mais بصح, at the end of the day, comme ki d-qqaren les Anglais, c'est du football. Absolument. Il y a un gagnant, il y a un perdant, il faut, ma lazemc nkunu bad loser. Oui. Amek i ɛellen les joueurs-nni n Muludya, iḍelli ula wten l'arbitre, oui, voilà. Il faut pas être comme ça, c'est le football. Oui. Tu fais des efforts, tu seras récompensé. Si tu ma nǧeḥtc, c'est ça. Absolument. Hada, nekkni l'équipe-aya, encourage nos jeunes, c'est une expérience lihum, ma ndiru-lhumc, ur sen-nxeddem, ur sen-nweqqim ara la pression. Ouais. Mais lazem ad fehmen, mais بصح الحمد لله, JSK elle est entourée, كاع les dirigeants JSK tura, ouais, ils sont كاع des champions d'Afrique. Il y a Aboud, il y a Kamal Abdeslam, double champion d'Afrique, ouais, 81, 90. Il y a Abderrazak Djahnit, il a champion d'Afrique 90. Il y a Mokbel, champion d'Afrique 90, il était في l'équipe, il n'était pas titulaire دايما, mais il était في l'effectif. Ouais. Il y a Omar Hamennad, il a la Coupe d'Afrique تاع 95 avec Jamal Menad وكاع Coupe des Coupes. C'est-à-dire, c'est des gens اللي ad fken, teẓriḍ amek i d-ixeddem Abderrazak Djahnit, à chaque veille de match, il fait des messages vidéo, c'est vraiment, c'est un plaisir, وهي tettawi-d le résultat. Bien sûr. لازم أسني على les joueurs, la culture, la force est mentale, vous pouvez, la JSK, elle est faite pour gagner la Coupe d'Afrique. لازم ad fehmen qerruy-nsen, huma d leɛbad nniḍen, ttaggaden-nneɣ. Absolument. ومن بعد, ça reste, les statistiques, la JSK n'a jamais perdu la finale. Si on part en finale, عندنا نسعى malgré هذوك. Je vois أنا la finale إن شاء الله، الرجاء JSK، بصح malheureusement deg Lbinin. Yebɛed. Oui. Awa, tturaren deg Tunes, niɣ uxlaṣ. Tanemmirt a Ḥakim. Merci Dda Belqasem. Nniɣ-ak, wallah, 10 minutes lexrin-nni tineggura, wallah ma zemreɣ. Mačči ḥaca kečč. Mačči ḥaca kečč, ula d nekkni, ula d nekkni. Wallah, rewleɣ, nekk rewleɣ chambre nniḍen, nniɣ-as ur yi-d-qqar ara, uma teqqar-iyi-d, uma d lmadam teqqar-iyi-d walu, ma kan walu, teggad. Nettat i d-yettawin l'information, wallah, mačči c'est stressant, tura aql-aɣ meqqrit, nekkni ur nezmir ara i stress. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. JSK d l'équipe nationale, nekk les dernières minutes ur zemreɣ ara ad ten-ẓreɣ. Ma d ilin les qualifications, lexrin ur tuqiɛ ara, mais JSK, ça me fait le stress. Absolument. Tanemmirt a Ḥakim. Beaucoup de stress. Ṣaḥa, ṣaḥa, ya Muḥend Saɛid. Lḥemdullah, sferḥen-aneɣ ass-agi. Voilà, tanemmirt-ik. Beslama. Tanemmirt i Ḥakim, donc, i d-isawlen, i d-iwwin ṛṛay-is. Ẓriɣ ma yella wara d-yernu, ma ulac cwiya nekkini, bdiɣ ɛegguɣ. Bdiɣ ɛegguɣ, donc, ma yella wi bɣan ad d-isiwel. Ha-t-an yessawel-d, ikupi. Allô? Allô, allô? Azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek, ad k-in-nwali. Voilà, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ɛeslama, Dda Muḥend. Ça va, lḥemdullah, kunwi ça va, amek tettilim? Wallah, ça va, dewwer-d cwiya la caméra, voilà, dewwer-d cwiya, voilà, akkenni, il est très bien. Voilà. Waqila tnehhreḍ, yettbin-d ula d le volant-inek yettbin-d. Yettbin-d le volant. Qerreb-d ciṭuḥ la caméra. Akkenni, akkenni, c'est très bien. C'est très bien. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama-k, amek akken siwleɣ, Belɛid neɣ Ceɛban? Akken k-yeɛǧeb. Belɛid, Belɛid. Belɛid. Philadelphia. Lɛeslama-k a Belɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, ass-agi d aɣamac dagi, ass-agi. Twalaḍ le match, quand même, yeɛǧeb-ak? Ça va, wallah. Wallah, mebruk fell-aneɣ. Ouais. Ncallah, le match akka d-ileḥḥun akka, ils vont faire. Oui. Bon, et même si le match, bon, l'essentiel, c'est de gagner, c'est de passer, oui, le tour, bien sûr, ok, l'essentiel. Oui. Bɣiɣ kan, le match akka d-iteddun akka, ma ad leɛben di le gazon naturel, parce que apparemment, à chaque fois, partant. Qqaren-t-id akkit akka, qqaren-t-id akkit akka, mais ur ẓriɣ ara ma tesliḍ, la dernière fois, Crif Mellal yenna-yas, nekkni i Tizi Wezzu i netturar, daki ilaq ara nurar, ur nezmir ara ad nruḥ ar wanda nniḍen. Voilà. Yenna-yas nekkni d wakini akk tout, la JSK tcudd ar Tizi Wezzu. Donc, tant que ur ifuk ara le stade akini n dakini, on est condamné, la JSK elle est condamnée ad tetturar i le tartan akini, parce que tura il va s'exporter ar wanda nniḍen, c'est pas une solution diɣenni. Neɣ xaṭi? Ad terwel, ad tettixer i l'environnement-ines, mais c'est pas pour gagner bark des matchs. Imagine ad d-uɣalen les supporters. Les supporters, ça veut dire ma ad ruḥen ad leɛben i Blida neɣ i 5 juillet, c'est 20 000 supporters ay yettdéplacen ar Blida akked Lezzayer, minimum. C'est cwiya teṣɛeb ddeɛwa. Je pense, a Dda Muḥ Saɛid, c'est anga, ila la, le 5 juillet, ad xedmeɣ des très bons matchs. Ad ruḥeɣ le 5 juillet, Blida, neɣ ad ruḥeɣ quelque part, anga yella le gazon. Mais ma yella leɛbeɣ Tizi Wezzu, akka taɛebbuḍt-iw bac, waki, ẓriɣ, Oui. Bien sûr, ça c'est sûr. Mais question là, c'est certain, ay ad twaliḍ, ḥatta kima yella nɛedda contre, va être difficile, Tizi Wezzu, en même temps, ma d-tawiḍ, ma teffɣeḍ, ad tleɛbeḍ la finale, ad tleɛbeḍ gaz, ça va t'aider quand même. A Belɛid, a Belɛid, icba-yi-d Rebbi ṣṣut-ik ur d-itteffeɣ ara mliḥ, soit tḥebseḍ, icba-yi-d Rebbi tnehreḍ takeṛṛust, tettbuji winna le matériel-inek, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, ur k-in-nfehhem ara d acu i d-teqqareḍ. Ah, wala aql-i gariɣ, a Dda Muḥend Saɛid. Tettbujiḍ aṭas, alors ṣṣut ur d-itteffeɣ ara mliḥ. Il y a la source i d I wakka ad d-itteffeɣ. Akkenni ça va, akkenni, mais de temps à autre, yettruḥ ṣṣut-ik. Voilà. Donc, d acu yebɣa? Acu qqareɣ, de préférence, ad tleɛbeḍ, axaṭer ad twaliḍ les matchs-inek. Je suis pour ad teqqim JSK di Tizi Wezzu akk. Mais le problème qui se pose, les matchs ileḥḥun akka, surtout win contre Sport, mais yella lɛeb-it ɣef le tartan daɣen. D'ailleurs, la balle, amek, ballon, yettanṭaw di le terrain, ur yezmir ara, c'est des joueurs typiques, c'est des joueurs typiques. Ilaq ad sen-d-afen une solution, anga le gazon. C'est pour le bien la JSK. D ṣṣeḥ. Bon, même si ad teffɣeḍ si Tizi Wezzu, mais pour remporter la coupe, ilaq ad tleɛbeḍ dans un stade ibeɛden cwiya, win a Tizi Wezzu, c'est diri. Catastrophe. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Catastrophe. Aql-aɣ daki, Dagi nekkni, dagi aux États-Unis, netta lɛeb di le tartan, ma lɛeb akka un match, eh ben, ma lɛeb un match di le tartan, ma lɛeb deg winat di le gazon naturel, rien à voir. Il y a une grande différence. Oui, oui. Rien. Bien sûr, rien à voir. Akka. Bon, l'essentiel, la solution, ad teṭṭfem ayaki. Ad tt-id-afen, ad d-afen une solution, voilà, c'est vrai, mačči ḥaca kečč i t-id-yennan, aṭas i t-id-yennan, acḥal ayaki heddren fell-as, qqaren ilaq ad nurar dans un grand terrain, comme 5 Juillet, comme winna, Tchaker n Blida, tura ad nẓer. Dda Muḥend Saɛid, semḥ-iyi, mazal un match i mazal, un match i mazal di Tizi. Ad tleɛben 5 Juillet neɣ ayen, di le gazon, juste, illa akk les matchs akk i leɛb la JSK di le gazon, tsuffeɣ akk les matchs-nni. Oui. Non, ad s-nini ur ẓriɣ ara tamezwarut, la domiciliation. Ẓriɣ amek i xeddmen les fédérations neɣ la confédération, xeddmen une domiciliation. Imi ara bdun une compétition, ad xedmen une domiciliation. Est-ce que sɛan lḥeqq bac ad beddlen la domiciliation? Ilaq. Voilà. Waki, nekkini sliɣ, d'après amek sliɣ, ma yella tesɛiḍ lweqt, parce que nekkni tura ad nleɛb match juin. Oui. Le 22. 22, waqila. 22, 22, si tura, kun ad préparen si tura, zemren ad beddlen stade. Oui. Zemren ad xedmen une demande bac ad domicilier le 5 juillet. Et encore faut-il, et encore faut-il diɣenni, il faut, est-ce que ad d-fken l'autorisation, l'OPO-nni, l'office-nni le 5 juillet? Ah. Généralement, après les quarts de finale, ad k-d-fken, même si ur k-d-fkin ara, keččini préparer le match-ik normal, i Tizi Uzzu. Oui, oui. Fkan-ak une période, Oui. Ad d-ifk Rebbi liser. Ad d-ifk Rebbi liser, ncallah, u xlaṣ. On va se qualifier à la finale, mbeɛd la finale, la coupe. Mbeɛd la coupe. Mbeɛd, un bon parcours, hein. Voilà. Ncallah, la coupe, mbeɛd rebelote. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt a Belɛid. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ṣaḥitu. Aya, au plaisir. Zama. Plaisir. Tanemmirt a Belɛid. Merci beaucoup i Belɛid, les États-Unis i d-issawel, voilà, asawaḍ ɣur-wen ma yella wara d-yernun, xedmeɣ-d srid akini spécialement bac ad d-awim awal, ur ẓriɣ ara, dommage, ur contactiɣ ara, xas yeɛni ameddakel-nneɣ Racid Ḥamud, tanti-yi, mer lebɣi ad d-yekki yid-neɣ, ad d-yefk une analyse, d acu ad yili yeṭṭef-it lḥal mbeɛd mi tfuk temlilit, bien sûr, il y a les déclarations des entraîneurs akked les joueurs, les entraîneurs surtout, donc ttemlilen-d les médias bac ad d-fken ṛṛay-nsen deg wayen i d-yeḍran akkit. Voilà. Donc, ma nuɣal-d ɣer tilɣuɣa, ad d-fkeɣ kan, bɣiɣ ad d-fkeɣ le classement, ar wanda yewweḍ le classement n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda ad d-bin akkagi, akka d-tettwalim dakini, Sṭif deg umkan amenzu 46 tnuqiḍin, sin ɣer-s Ṣṣawra 42 tnuqiḍin, umbeɛd Muludya Wehran 40 tnuqiḍin, umbeɛd l'USMA i d-yuɣalen akka wen-id-nniɣ 38 tnuqiḍin, umbeɛd CRB 36 tnuqiḍin, umbeɛd JSK s 35 tnuqiḍin, d acu JSK CRB sɛant des matchs en retard, un match en retard gar-asent. Voilà. Bien sûr, mbeɛd anta ara t-irebḥen, ur neẓri ara, neḍmeɛ d la JSK, xas yeɛni CRB daymen tettak-aɣ ṭṭriḥa, tfax-aɣ neɣ amek, ur neẓri ara, la bête noire n la JSK, akka i ɣ-txeddem. Maɛlic, nekni nettarra-d ttaṛ deg wiyaḍ. Voilà. Ur ẓriɣ ara tura ma yella wara d-issiwlen. neɣ ma ulac, ad neḥbes kan dakini, srid akini. Tanemmirt-nwen i wid i d-yuɣalen qqimen-d yid-neɣ acḥal ayakini, nekkni nettkemmil leqdic-nneɣ, nettak-d des informations, nettawi-d ayen nezmer ad t-id-nawi, bac ad ken-id-nxebber ladɣa les supporters de la JSK akked le public yettabaɛen le football en général, hein, parce que nekkni c'est pas uniquement la JSK. D'ailleurs, prochainement ad nbeddel imahat udem i leqdic-nneɣ, ad s-nbeddel leqdic ar zdat, anda ad nefk kra, ad nuɣal ar tid-nneɣ n zik, les reportages à caractère culturel, à caractère social, ayen i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Le football, ad t-ntabaɛ, meɛna ad ntabaɛ kan ayen mi nezmer, u mebɛid akken teẓram. Voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azekka ad d-nuɣal, azekka ad d-nuɣal, ad d-steqsiɣ ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, ad ɣ-d-yawi akkit ɣef le match akini, amek i t-yettwali, ad nexdem une rencontre spéciale yid-s, ad ɣ-d-yawi amek iwala timlilit akini, u ad d-nawi les réactions di tadwilt ara d-nexdem azekka ɣef 8 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, neɣ yezmer lḥal ad tt-id-nexdem, c'est une émission enregistrée, ɣef 8 d asawen, ad wen-tt-id-nesɛeddi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, anda-t le générique, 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 d wakini, aya. Bqaw ɛla xir, tanemmirt-nwen. Ya Qader, Qader. Ya Qader. Deg ṣṣbeḥ nettraǧu-k, deg ṣṣbeḥ nettraǧu-k, mi nlansi le générique tkecmeḍ-d. Lɛeslama. Allô? Oui, lɛeslama a Kader. Axir a ɛemmi Maɛṣari. Lɛeslama. Mebruk. Mebruk. Mebruk ɛlina. Mebruk, lɛeslama-k a Kader. Ça fait plaisir. Mebruk ɛlina merra, mebruk ɛlina merra, wellah nefreḥ. Tferḥeḍ mliḥ ass-akini, ha? Ḥaḍet Rebbi, iberdan aman ččun, ur k-iceṭḥen, kečč iqqar la illa. La illa ferḥen. Ur k-ssulin ara la tension. Wacul. Ur k-ssulin ara la tension cwiya i taggara-nni n temlilit. Neɣ xaṭi? Ḥaḍet Rebbi. La deg ma kayen targaga deg ṭṭerren almi d aqerruy. Abɛid ccer fell-ak, abɛid ccer fell-ak a Kader. Voilà. Leɛtab i tafat. Ncallah, ncallah ad tkemmel ar zdat. Voilà. Ma zdat-nni-ak winna yeṭṭfen Rebbi, ur yettɣlay ara toujours. D ṣṣeḥ, absolument. D awal lɛali. Ṭṭef Rebbi. Tixret, tixret i yeqjan ad as-yelfen, ḥaca-kum, ḥaca qder-kum, merra ssamaɛin. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Aqjun ma yessilaf, d acu i s-ilaqen? I s-ilaqen d le silence. Oui. Mbeɛd ad yefhem iman-is. Mbeɛd ma tenǧeɛḍ kan, atan yečča-k. Lḥemdullah, lḥemdullah. La JSK pour ça, c'est un bon match. Eh ben, tanemmirt-ik. Ɛyan, ɛyan. Tanemmirt-ik. Aḥqer bar ɛyan, les joueurs, acḥal les matchs. Eh ben, acḥal les matchs i leɛben. Ah oui. Eh ben, bezzaf i leɛben. Ɛyan, mais atna ad rebḥen, enfin, xedmen match nul, mais ɛeddan. Voilà. Ara ɛyan, dina msakit, la ara ɛyan, champion. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, truḥ la communication d Kader. Ad yili d abɛaḍ i s-id-yessawalen. Voilà, d Kader. As-iniɣ tanemmirt-is, ɛla kulli ḥal, iḥemmel la JSK akken tt-iḥemmel akkit, comme ça. Tanemmirt a Kader. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Deg ṣṣbeḥ ttwaliɣ tisiyad ad d-isiwel, voilà, bon, yessawel-d, yewwi-d awal-is. Ad wen-iniɣ i tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Voilà. Ǧǧemt-iyi kan, ilaq ad ḥebseɣ le Viber parce que mulac ad d-issiwel walbeɛḍ nniḍen. Voilà, akkagi tura, il y a aucun risque. Voilà. Ihi akka, azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.